Tournez à droite. Au rond-point, prenez la troisième sortie. Sortez maintenant. Tenez la gauche, puis tournez à gauche. Tournez à gauche. C'est terminé.
Il est temps de prendre la route. C'est parti. Préparez-vous à tourner à droite. Tournez à droite. Au rond-point, prenez la première sortie. Sortez maintenant.
Tenez la droite. Sortez maintenant. Allez tout droit. Tenez la gauche. Tenez la gauche. Tenez la gauche.
réorientation. Faites demi-tour. Recherche d'un nouvel itinéraire. Faites demi-tour dès que possible. Calcul d'un nouvel itinéraire en cours. Tournez à gauche. Tenez la droite, puis tournez à droite. Tournez à droite. Tenez la droite.
Tenez la droite, puis sortez à droite. Sortez à droite. Allez tout droit. Tenez la gauche.
Tenez la droite, puis sortez à droite. Sortez à droite. Tenez la gauche. Tenez la droite, puis sortez à droite. Sortez à droite. Au rond-point, prenez la deuxième sortie. Sortez maintenant. Tenez la droite. Au rond-point, prenez la première sortie. Sortez maintenant. Tournez à droite. Préparez-vous à tourner à gauche.